Ok, je peux pas jouer depuis une semaine. Soit je vais être monstrueux, soit je vais puer ma mère. C'est bon, bah. Ça part. Ça lance. En légende. Tu retrouvé armé. Hola, ¿qué tal, chico? T'es solaire. Je connais pas. Je ne te connais pas. Qu'est-ce qu'on joue? Oh, pirate. Ah ouais. Pirate directement. Sans pitié. Je me rappelle des moments. Sombre à basse. Température. Oh, TND, j'ai perdu la game, la team. J'ai perdu. Nature, il est plus fort que moi? Non, il est aussi fort que moi selon le jeu. J'ai perdu, la team. J'ai perdu. Pourquoi tu grattes l'amitié? N'est pas boyé. Au pire, dis-lui, il y a le canon scié. Ça, c'est probablement la pire punch du son. Ça sonne vraiment pas bien. Il fait des doigts. Ça part, la team. Ça part. On n'a pas de temps à perdre, là. Ra! Lourde! Hop! Tu prends le mur. Ah bah, il prend pas le mur. Autant pour moi, la team. Je sais pas pourquoi, en plus, je lui ai fait prendre le mur. Hein. Ça servait vraiment à rien. Non. Pas mal, il va light. Je vais lourd en retour. Into GB direct parce qu'il pense que je vais feinter. Là, il va probablement mettre une light. Je vais la mettre avant maintenant. Hop, il va zone. Je vais dodge. Il va zone. Je fais lourd d'abord. Pas mal la parade. Il va light encore. Non, un bash. Ok, vers le haut. J'aurais pas dû tenter la parade. T'as pas le temps, c'est une dodge jab. T'as perdu. T'as perdu, Solaire. T'as perdu. T'as perdu. Hop. Je crache du feu. Je l'allume avec de la terre. On sait pas comment. Bam. Cric, pow. Hop là. C'était terrible le début de la game, mais... Vas-y, hein. Non plus nerveux. Oh la totale. Flemme. Oh fuck. Je vais dodge direct. Bash là-dessus. GB là-dessus. Light instant. Je vais parer celle-là, non. Il va mettre du même côté, forcément. Je vais mettre une light vers le haut, puis laisser partir celle-là. Je vais bash ici, je laisse partir celle-là aussi. Je laisse partir celle-là également. Ah, dommage. Il va zone. Maintenant. Non, je fais parer vers le haut. Ok. Tu mets que vers le haut, frérot? Je te baisse ta mère. C'est bon ou pas? Bam. Mégo. Je souris quand j'ai la haine. Force pas la peine. Dans le ghetto. Waouh. Je vais dodge direct. Je vais laisser partir la lourde into dodge attack. Je vais bash parce que ça va l'attraper. Je vais laisser partir celle-là. Je vais feinter celle-là parce qu'il va dodge. Là, je peux pas mettre le bash sinon je suis mort. Il va top light forcément. Parce qu'il a mis que des bashs depuis tout à l'heure. Je vais laisser partir celle-là. Il a abandonné. C'est un GG sur cette première fight, la team. C'est un GG et... Tu abandonnes car je t'ai ratio la gueule toute la game, frérot. Tu n'étais pas dedans. Wow. Chez le cric pow. Qu'est-ce qu'on écoute ensuite? Qu'est-ce que j'ai comme playlist? J'ai une playlist qui s'appelle Random Rap. Allez, on met celle-là, la team. T'as vu, Bendo, il est pas bête, hein? Bendo? Pour écrire, faut de l'inspi. Pour voyager, j'ai pas besoin d'habiller. Pour voyager, il me faut un spliff. Je suis pas un diable, mais en Prada, je suis habillé. On choisit pas sa famille, gros. Il y aura pour risquer la famine, gros. Jamais satisfait comme une femelle. Elle en prison, t'es pauvre comme une cellule. Ça te calcule up, quand t'as ça, ça te calcule grave. Numéro 10 comme Calcutta, la prod j'ai la percuté. Je l'ai pas trompé mais je veux la quitter. Je veux l'élastique sur la quicheta. Check pas de l'épaule, je sais pas qui tu es. Ça se trouve c'est toi qui veux me tuer. Ça se trouve c'est toi qui va me tirer. Le sacré, beau vieux sa mère, t'es-tu comme là? S'amuse pour donner des coups sur sa vie. Au revoir. Adieu d'ailleurs, toi t'iras en enfer, je te le dis à haute voix. Et les trans qui peuvent changer de voix. The one who asked 68. Ok la team, qu'est-ce qu'on joue? Encore pirate? Non, pas pirate.
Orochi en mode 50 réputation en légende. Nobushi en mode le personnage est piss bad. On joue que des piss bad la team. Et deux fois. Et pas t'offrir de fleurs parce que voix affanée. Paraître, pas être, T'as vu Bendo, il est pas bête, T'as vu Bendo, il est pas bête, J'ai pas vu s'il était plus fort ou moins fort que moi la team, tant pis. Une réputation. Ouah, il est trop fort sur son perso. Hop, petit salut. Into dash avant. Allez, prends ton coup de pied. Je mets la light du même côté. Je vais dodge celle-là. Là, il va light. Non, je vais lourde. Relourde. Il va dash avant bash. C'était pas un bash, tant pis. Là, il va le mettre. Ok, pourquoi pas, la zone. Il va laisser partir celle-là. Non, là, il va light. Je vais GB en retour direct. Je vais backward light là-dessus. C'est un off timing. Là, il va dodge. Non, il va se prendre un coup de pied, du coup. Là, il va light. Ok, pas mal la team. Sorry. Eh ben, sorry à toi, je suppose. Bon, il a souvent mis dash avant lourde. Je pense qu'il voulait essayer de tenter de faire peur avec un bash et du coup de flip les gens qui dodge attack, mais ma dodge attack est trop rapide la team. Oh oh eh oh oh eh oh oh eh oh oh. Mon rap affecte la météo. Météo. Je suis une hétéro. Pas mal, je vais like direct. D'accord, like maintenant encore. Dommage. Ok. Merde. God j'attaque là-dessus. Ah. Dommage. God bless. Mon million. Ah, on est sur un mec toxique sans raison la team, let's go. Écrit sorry après avoir gagné un fight et ensuite il est joke, personne ne sait pourquoi. Ça a l'air d'être trop marrant d'être dans sa vie. Contre Nobushi en plus, La light, j'ai raté. J'ai été nul avant. Jigme joue à Tom Clancy. Oh, c'est ça ta donne, Ah, dommage. Et non. Ah, il peut même le faire là-dessus. C'est marrant en tout cas comme gameplay. Nom de Berry. Ok. Et bah du coup, faut mettre des lourdes et mettre des GB, je suppose. Ah, il a le temps, d'accord. Ah, on peut torter la 2, frérot, t'inquiète. Dommage. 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 Il va mettre le full block, donc il se prend son GB. Sorry. Ouais, t'inquiète, moi aussi je peux ne pas jouer au jeu, frérot. T'inquiète, on peut être deux. Juste attendre de me défendre. Je vais même baisser le son quand même. Pour me concentrer sur le jeu. Je vais m'arrêter de parler carrément, me focus. J'essaie de pas me faire toucher partout n'importe quoi, parce que je peux jouer depuis longtemps. Vas-y, lâche ça. La gueule. Pas mal, mec. C'est ça, full bloc. Non. Tu vas bâche. Tu vas bâche. Dommage, mec. Je vais GB direct. Il va bâche. Ah non. Il va laisser partir celle-là, forcément. Et là, je mets la light vers le haut.
Full bloc pas. Dommage. Allez, tu prends tes émotes sur ta mère. Sois toxique sans raison, fils de pute. Prends ton ratio. Un mot du Nord. Insensible. Il y a un enfant de l'hiver. J'ai été nul, hein. Il a quand même réussi à perdre. Hein. Quand le printemps vient. Un enfant de l'hiver dans l'attente du printemps éternel. Un enfant de l'hiver dans l'attente du printemps éternel. Qu'est-ce qu'on joue? Qu'est-ce qu'il dit le random? Ah ouais, non, certainement pas. On voit certainement pas non plus. Hein. Oula, mais il me donne que les persos que je déteste. Oui, bon. Bon, d'accord, j'ai compris. On va arrêter de demander aux choses qu'il veut que je joue parce que. Il est visiblement complètement teubé. La sauce. Allez, next. Malaikens. Sans de ping. Oh frérot, tu fais quoi gros? Oh, on va s'amuser là. Ça va être fou. Ah bah cool, il est pas sorti à la vitesse de l'éclair celui-là, c'est pas mal. Bon, d'accord, bon. Je commence à comprendre pourquoi tu mets beaucoup de light. Thanks. Bah je sais pas pourquoi j'ai dit good fight en arrivant. Bye. Voyez. Ce que tu veux de moi. Jusqu'à ce que je die. Que j'y aille. Ta gueule. Dommage. Allez, dégage de là. On revend. On reprend. Là, il est mort debout quand même. J'ai fumé ton doré mais j'attends les faits. Je suis plus un ange, je sais en effet. On était liés mais on s'est défait. Devant les gens, ils me diront mon frère. Première occasion penseront à me faire. Je me roule un grip pour me calmer les nerfs. Et on se dit ah dans quelques millénaires. Veulent voler mon flow et veulent voler ma zik. Et ça a touché ça. Pour eux les bons fait des coups de genoux. Tes mains t'as dégaine t'as toutes chez nous. C'est Yankee la bip mon bigot magique. Ton caillou arrive, je suis dans le carrosse. Appelle à Paris des petits bouts. Genre bibi du bob. Et non. Dommage. Que je m'aille. Elle veut savoir je suis dans quel bail. Dis où tu veux qu'on se voyait. Et je te donnerai ce que tu veux de moi. Jusqu'à ce que je die. Mission il va falloir Que j'y aille. Jusqu'à ce que je die. Et non, je suis plus rapide moi. Elle veut savoir comment que je m'aille. Non. Tais-toi et profite du moment. Light. Genre, ta gueule, je laisse partir celle-là. Et là t'es mort. Dommage. 161, toujours plus. J'irai d'arrêter de télécharger des kilotonnes de porn pendant qu'on joue au jeu. C'est big le malaise. Surtout que c'est pas la première fois que je tombe contre ce gars et qu'il a rarement autant de ping. Faire un effort, frère. Il n'y avait absolument rien de beau dans ce fight. Hein. Juste, c'est celui qui attaquait le plus qui gagnait. Il a donc pas le match-up. Enfin. Alors que je m'en vais. En retard. Puis elles sont fraîches, puis elles sont en retard. Au perche et tu peux me chercher quelque part, je respire. Reste enfermé, viens hiberner si tu vois ce que je veux dire. Meuf, tu commences à me plaire. Ah, encore t'es solaire, il veut quoi le random? Non mais ça suffit en fait, genre tu peux me proposer. Vas-y, va, pourquoi pas. Vas-y comme moi. Comme moi. Qu'est-ce que le ciel peut bien faire?
Pour deux âmes solitaires. T'as tes propres codes, t'as ta propre mode, t'es tellement unique et ça c'est tout Tout pour moi. Tu me conseilles des séries, tu me conseilles des films, mais je veux plus de conseils, je veux qu'on les Mate ensemble. Nous on jacte tard Sur WhatsApp. J'aime comment tu penses, J'aime tes références. Donc un de ces quatre va bien falloir On se capte. Meuf, arrête de jacte et viens, je te Bouffe la chatte. quand je te tape les fesses. Ça me fait Une prod. Ça me fait un sample gainé comme jamais ton corps me fascine. T'as les jambes qui tremblent donc ça fait un classique au maire. La magie qui opère, on va quitter la terre, on va plier l'affaire. Putain c'est qui ton père? Putain, c'est qui ton père? Merde, je crois bien que j'ai besoin d'un paradis. Chacun de mes coups de rat te rapproche du Paradis. Dommage. Pas mal. Tu vas light, je vais light par là. Voilà. Et lourd par là, pardon. Commentaire. Prêt ou pas, je peux le chercher quelque part, je respire. reste enfermé, viens hiverner si tu vois ce que je veux dire. Meuf, tu commences Ça me plaire. Alors, le problème, c'est que si je fais... Là, il va coup de pied, probablement. Ouais, voilà. Là, je vais coup de pied aussi. Je fais dash avant, il va dodge attack. Je fais lourde 2 fois. Et là, je vais relourde. Si ça attend au coup. Là, je vais bash pour de vrai, parce que cette fois-ci, attend pas top light. Ah, ok, bon, bref. Tu peux laisser tomber le jeu, frérot. Je suis bien meilleur que toi. Abandonne tout de suite. Tu n'es pas dans ta game. Je pense qu'il a un peu tilté, le mec en face. Qui fait vraiment les trucs les plus obvious et de loin. Là. Ouais, tu te fais avoir par ça. Pas mal, le coup de pied, je m'attendais pas. Je vais mettre une light. Il va laisser partir le deuxième encore. Non, je vais light de ce côté. Ok, il remet son coup de pied. Je peux touch 2 fois là-dessus. Béni mon négro si j'étais plus. Hein. Le RGB direct. Là, il va bash. Non, pourquoi pas. Double light. Double light encore. Pas mal. Je dodge l'attaque et je laisse partir celui-là. Ah, pas mal. GB en retour. Light. Il va dodge attack peut-être. Là, il va light. Okay, c'est pas une light, mais c'est tout quand même. Je suis aux ordres. Ou des dinosaures. C'est pas bœuf. Travaille dur ou pétaleux. Tu peux te faire ta propre opinion, être autonome, c'est pas juste savoir rouler son propre pilon. Je suis pas venu pour faire le buzz ou la guerre. Chill sur mon perron, sache que tous les hommes se pardonnent, mais que jamais leurs flingues n'oublieront, ouais. Tu parles du sang que t'as fait couler. Dis-moi qui t'a l'habitude de rentrer, c'est du skateboard. Paname. Mais c'est pas grave, je vais faire du skateboard. Faut grimper, vite, vite, il faut finir le niveau, ramasse tes pas. Oh, ça me fait chier, trêve de palabre, si t'es tristouné parce que t'es devenu riche, et c'est d'être pauvre. Qu'est-ce qu'il dit random? Respire, Fira, je parle pas, non? Ah, j'aime pas ce match-up, mais bon. Respire, tu veux tourner, on va tourner, genre un spinner. Trouve-nous un peu plus haut, au-dessus du vide, et tes ors vert que fluo. Oula, oula, ça me fait peur ça. Ah. Là, on va perdre, je crois. Trop souvent. 6 de la Tenchi. Bon. D'accord. Donc sur un mec pas mauvais apparemment la team. Il y a un très trou là. Ouais. J'aime pas ce match-up. Ah, il attend celle-là. Pas mal. C'est cool. Oh, what? Ah oui, la fameuse chain select à la con. Oh, d'accord. C'était un peu obvious qu'il allait faire ça. Oh, pas un âme. Skateboard. Putain, tu joues contre un perso qui joue vraiment pas au même jeu que toi. Par contre, le moment où je me suis fait toucher par le dodge attack alors que j'ai backflip, bon, un peu bizarre l'ambiance. Mais c'est d'être pas. Bon, j'ai pas eu le temps de l'appareil, merde. D'accord. Ouais, bon, bref, perso de con quoi. Il va backward light. Je peux pas l'attraper avec ça, putain. Est-ce
que c'est un match-up de merde? Qu'est-ce que c'est un perso de merde surtout? Sans rire que je le dodge ce truc. Ah ouais, là il s'attendait à ce que je dodge. Oh là là, qu'est-ce qu'on se fait chier. Il joue pas au même jeu que toi le frérot. Là il t'en 300 MS sur ta gueule en forme offensive. On s'emmerde. Bien officiel 1. Pinel. Officiel, ouais. Et ça tombe au bâche. J'ai essayé de mettre la light, mais j'ai pas pu. Light. Allez, backward, forcément. Ta gueule, prends ton mur. Il l'a pas pris du tout, mais il a raté la parade. Dieu merci. Il a essayé de bait une Crushing Counter avec sa lourde missile. Il a cru que j'allais tomber dedans. Escalade. Sagral. Plaisir anal. C'est le bon chemin. On est souverain. Juste par le plus. Oh, merci. Oh merde. Je sais que ça va être une light. Là, ça va être une light. Ouais. Mauvais timing. Il me casse les couilles. Ah lol, je l'ai bloqué par miracle. Merde. Ah, c'est même pas suffisamment rapide. Ça pète les couilles ce perso de con. Backward light option select tout le temps. Forme offensive complètement débile. Tu sais pas quand est-ce que tu peux attaquer. Tu sais pas quand est-ce que tu peux pas. Dodge attaque ultra OP et oppressive en fucking forme offensive. Turtle de fou. La moindre attaque il te dodge, soit il te punit avec un coup de pied, soit il te punit avec une light. Même si ça a des cancels de recovery. On se fait chier, c'est un truc de fou. Oh, ça touche, hein, d'accord. Ta gueule, prends ta parade. Prends ta lourde vers le haut. Prends ton bash. Prends ta light. Oh, ok mec. Light du côté gauche. Eh bah forcément j'ai raté la parade. Donc... Non. Ah, stylé de fou. Stylé de fou ce perso de con. Qu'est-ce qu'on se fait chier. Complètement débile. Voilà. Machin joue pas au même jeu que toi et après... Oh mais Mélie, je comprends pas. Pourquoi dans ta tier list tu mets pas ces 4 persos là? Parce que c'est de la merde, on se fait chier. Qu'est-ce que j'étais censé faire là exactement? C'est un cringe. Ah pardon, t'as lancé une lourde. Attends, bouge pas. J'appuie juste sur light attack en allant en arrière. Comme ça, si jamais tu la laisses partir, je t'accroche counter. Sinon, tu peux pas parer ma light. Et derrière, en plus, bon bah c'est soit je te mets un truc sous armure, soit je passe en forme offensive, light ultra rapide, je t'interromps tout le temps, ultra oppressif, sans raison. Casse les couilles, on se fait chier de fou. Vas-y. La logique. J'aime. Voilà, j'ai trouvé le titre de cette vidéo. Je vais l'appeler... Si on se demande pourquoi est-ce que je dodge les match-up contre... Il s'appelait comment en plus le gars? J'ai même pas fait gaffe. Et j'enchaîne. Péon. Aïe. J'ai fait ça pour avoir la parade, mais j'ai raté la parade. Prends ta light. Ah, il a lourd, pas con. Yes. Voilà, ça par contre c'est une erreur. J'ai voulu arrêter ça, mais je vais le regretter. Il la laisse partir forcément. Laisse partir celle-là. Pas mal. Non, j'ai raté ça. Je tente des empalements qui touchent pas exprès pour bait des attaques, mais j'ai pas réussi à l'apparaître. Meilleur étage. Avec elle. J'ai raté ça, d'accord. Pas mal. Ah, j'ai pas le temps, dommage. C'est évident que je l'ai laissé partir celle-là. Il est fort lui aussi, ça casse les couilles.
La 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 la. Un miracle. Ah! Dommage. Mallette, mallette. Je roule avec elle. J'arrive comme Vettel. Forcément. Je roule avec elle. Oh, j'ai pas dodge ça. Bezos. En fait, je sais pas si... Je pense qu'il est fort, hein, donc je pense qu'il fait exprès, mais... Il y a un moment où il met des lourdes pendant mes combos. Je sais pas si c'est parce qu'il s'attend à ce que je m'attende à une light, ou c'est parce qu'en fait, il tente de parer ma light sans réagir, mais en devinant. Je pense que c'est la première option. Il a l'air quand même plus fort que ça. Déjà avant la lourde va mettre. Pas mal. Il va tenter de la paresse. Oula. Bah putain. Un peu vicieux. Je vais pousser contre le mur. Light direct. Encore. Il va zone. Je vais être ici. Merde. Pas mal. Ah, je prends pas le temps de m'échapper de ça. Ah con. Pas 3 fois par contre. Ah, il sait que je la laisse partir. J'ai perdu. Bien joué à toi. Voilà, là ok. Je préfère perdre contre un mec qui joue juste mieux que moi. Plutôt que... Ah, attention, l'autre était fort, hein. Mais ça n'avait aucun sens, quoi. C'est genre il dodge, turtle toute la game. Là, j'ai juste fait les mauvais reads, il a fait les meilleurs reads. Il était plus chaud. En plus, il a été beaucoup plus chaud que la dernière fois que je l'ai battu, parce que... Lui, j'étais tombé dessus contre lui il y a une semaine. Je me rappelle, j'avais mis 3-0 deux fois d'affilée. C'est beaucoup plus chaud que la première fois contre qui je suis tombé. Papillon. Qui est en train d'écrire? D'accord. Knight Watson, c'était lui, hein? Là-dessous. Est-ce qu'on prend en random Centurion? Bof. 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 Ça c'est correct pour son match-up. Ah bah il a pas pris le même perso, tiens. Bon là je vais perdre, mais au moins j'aurai des raisons de perdre. Quoi. Okay. On n'a pas dû laisser partir, j'ai été con. On prend le mur. Là il va vache. Merde, je suis vraiment rusty de fou. Pas mal. J'ai gagné quand même. Ne fais pas, on sent pas là. Couleur ébène, elle m'appelle Daddy Chocolat. Une collab. Je sais même plus sur quel bouton pour faire des dodge attack, hein, pour vous dire. Je suis visiblement bien resté. Ah, pas mal, c'est vrai qu'elle a... Pas mal.
Il va light, je vais deflect. J'ai raté. Il va bash. Ouais, forcément. Là, il s'attend. Ok, donc quand tu joues pas ton Highlander, t'es moins fort quand même. Je suis. J'ai dit là, il va bash, mais j'ai pas d'autre. Hein. C'est pour ça qu'il a les bâches, pas mal. Là, il va lourd. Alors là, il va zone bientôt, donc je zone en premier. Ok. On se sent pas là. Je vais la GB en retour. 0 GB. Je vais pas laisser partir celle-là. Là, il va zone. J'ai dodge, mais tranquille. Merde. Oh, l'erreur colossale. J'ai mis mon émote sur son attaque. Oh, t'as des jolis sur le terrain. On essaie de se focus. Non. Pas mal. Pas mal. Là, il va zone. Je vais GB en retour. Là, il va zone. Non. J'ai peur du bash, donc... Oh, dommage. Il va bash, non. Là, il va bash. Non. Là, il va light. Dommage, mec. Vas-y, reprends ton perso qui n'a aucun sens, frérot. Ça ira de gagner à ce moment-là. Tu sais, quand tu prends des persos où tu es obligé de faire des reads, genre est-ce qu'il va laisser partir son imbloquable ou pas, tu galères un peu plus, on dirait. Alors que quand tu joues un perso qui fait « Ah, mais dans tous les cas, je dodge !» Et puis si jamais tu le laisses partir, je te mets un coup de pied. Si jamais tu le laisses pas partir, je mets une light pour pas me faire GB. Enfin voilà. C'est le big malaise, ton perso. Le big malaise. Allez, on s'en fait une dernière. Ah, pour le record, hein, j'entends. Les légendes de Bachir. Quel métro, quel métro. Champs-Élysées, Clémenceau, salope fric et ce ch'lizier des quand elle sniffe son rail de coke. On s'est texté, je vais la sexer, puis la nexter illico. Sauf ton respect, je vais pas rester jusqu'à l'aube. Boulot, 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 boulot. Demain soir, j'en vois une autre, une autre, une autre, une autre, une autre. Avant l'oseille, l'oseille avant les salopes, la famille avant l'oseille, l'oseille avant les salopes, la famille avant l'oseille. Dis quoi le random? Vas-y, hein, allez. Pas ce skin par contre. Je nage dans les foufounes, marée haute, marée basse, 4 culs dans la chambre, j'ai mon carré d'âge, j'ai pas le temps pour les pains. J'ai pas le temps pour les pains. Avec elle, je fais le mec busy. Elles ont le cœur sur la main, mais la main sur trop de zizi. Punchline de fou, allez. On a déjà écouté celle-là. Oh oui, Burning Man, mais oui, chante-moi dans les oreilles, Laylo. Salut, Seva 2222. Ah, excuse-moi, mec. Là, être sur le côté gauche. Bon, allez. J'ai compris. Oui, d'accord. T'as raté la parade, c'est dommage, mec. Non. Dommage. Dash avant bash. Quoi? Je dis dash avant bash, je dodge, ça dodge pas. Les doigts. Plaît. Ah ouais. Oh, ça a l'air lourd de jouer ton perso. Non, non. Mais d'accord. Allez, prends ta light gratuite. Celle-là aussi. Là, tu dodge attaque. Même si tu la pars celle-là, tu vas rien faire. Donc.
Allez, ta gueule. Bonne nuit, ça va. C'est ma vie. Un peu chaque jour, c'est ma vie. Qui brûle dans mes yeux. C'est merveilleux. Et volé sur la première game, wesh. Ne touche pas, frérot. Ah. Je vais light. Ah, d'accord. Flash avant bash. Eh oui. Allez. Tu penses que ça va être vers la top maintenant? Je fais GB. Bon, ça suffit. Non plus. Allez, je te la mets une fois vers le haut, comme ça tu vas tenter de parer tout le temps vers le haut. D'accord. Prends ta light. Allez, cette fois-ci tu penses vers le haut, et tu meurs. Dégage. Oui, oui, good fight, oui. Tu auras toutes tes parades de light, t'écris good fight. À ta place, je pèterai mon écran, mais tranquille. Alors que je les déteste. Comme un cyborg. Ok. Il va dash avant light. Bah oui, forcément. Eh oui. Je vais GB. Ta gueule, tu es prévisible. Encore. Allez, dégage. Range ton ratio. Et là, étant 400 ms, tu te les prends dans le cul aussi. Hop là, finito. C'était pour le premier round, sale merde. Ah! Ah, le retour sur For Honor, oui! On est heureux, là! Là, on est content, là. Bon, j'ai perdu combien de fights? J'ai perdu une fois contre le mec quand il avait son Highlander de merde, et une fois contre la sentinelle qui m'a explosé le cul. Ça va, c'est ok comme retour, je pense. Oui, oui, c'est ça, c'est vrai, ouais. On va rejouer, oui. Bref, bisous, bisous, ciao la team!